Dobro večer svima. Ja bi ove godine zahvalio posebice Ljubi Krmeku, kolegi koji se oko svega ovoga potrudio i naravno svim sponzorima, bez obzira, dakle, i oni od onih najvećih do ovih najmanjih. Ja sam za večeras pripremio dvije pjesme. Prva govori o vremenu prije nekih pola stoljeća i jednoj vrlo važnoj napravi u Hercegovini, a ona se zvala Burilo. Njegovo veličanstvo Burilo sasuto u kutu čami, samo stolari na glasu i žedna usta njegove su tajne znali. Putovalo je na leđima, milujući užad, o vratu pogornih majki s trbuhom do zuba. Za promjenu znalo se naći na remenu seoskih bećara, a tek samari bili su prilika prava. Buć, buruć, grgoljila je tekućina, golicajući maštu suhog nepca. Kako je samo bljutava voda slatka bila. Buć burukanje, bilo je život, djetetu u zipci, a Ivanu u posudi mesliđanu. Tražilo je japiju posebnu i čep od drva, a danas napušteno trune, obruči spali, sasušena građa, tek se sića davnih lita. Druga pjesma nosi naslov Fen. Topi se narod moj, ko snjegovi u zagrljaju fena, u bespućima nestaje šaptom. Kolone jezde u nedođu zemlju, ječe grobovi predaka, stečke nemir hvata, a pustoš opijašli vike. Zgasnula su ognjišta, viziri se suzili, putovi raširili ruke, u 68 zemalja rasut je moj narod, i drugi bi s njime rado, ali ljubomora veze kida, spoticanja na svakom koraku, spomeni o tome ni u ludilu. Blješte stolice zlatne, džepovi puni, srca prazna, istrošili se akordi stari, susjedi, mali ljudi, a zavis nasta velika. Presahnula mudrost, lavine huče, mrtvih ostade puno, puca moj narod, nestaje. Vizije torbe pakuju, kupujući karte u jednom smjeru, kazaljke na satu, čekajući svaki novi dan, ne bi li svanulo. Hvala. Dobro večer svima. Na prvom tvom prijelazu upoznahte onako sanjivu, mimoznu i blagu i pozvahte u Hercegovini. Ti dođi. I što šta prođi. I poduku, i muku, i povuku. A usto bila si umilna i obazriva, što čula, ne čula, što znala, ne znala, što vidjela, ne vidjela. A usto, koja majka, koja stopanjica, koja ljubavnica. Na drugom tvom prijelazu gledam te, pa ti si ista, samo starija i svakim danom sve si mi više ranjiva, neurozna, a usto i silno mi draga, vjeruj mi, a i ne moraš. Karmen, gledam te odostraga. Izgledaš mi kao jedna cesta što se križa u dva brijega, pa se sužava i zalazi. Prije svega ja te i ne pitam iz kojeg si mjesta, koliko ovdje ostaješ i je li večeras izlaziš. A ti se okreni. A u meni krv jutros pretočena krenu i teče. Gledam te sprijeda. Ko se ti, ko prve jutarnje ros, oči zamamne i blage, lice ti neko meko, a sise i nike mi drage. I kako samo stoje kod dva odašiljača lobanje moje i gledam nju. I baš kroz povijest vodili se ratovi zbog te stvari, a ja sam ovdje u stvari da vidim je li mi more prijatelj ili nije. A ti
prostrla se po stijeni, iznad nje raskrivilo se sunce iz stenje, ispred nje mora jesenje. Karmen, stižeš li prekasno? Hvala.